Tutegereje ensemo y'ebunge yo ya North Mugirango mwancho murigereria umujumbe w'ensemo y'umushimwe Josh Nyamoko niko bona atebire nga abarayi bonsi b'ebunge yo niko barachigo chamo na kobeka ensemo chitobauti chabo cha gisiasa iriko korra abamenyi banyamira emirimo hamwe n'amagendero asoboyega oikiranwa n'aba MCA bane kurwase ebunge yo niko bona umushimwe Josh atebire nga niko barachiko bwatrana ne bakara ensemo y'ikiamakiri kya UDS serikali bachikone kyangusira bare egangayo yokuriyekero kyobarayi bwense kurwa sorongorwa gusi Fred Matiang'i hasiboigo habara yabatebire niko barachie kwenekia bachi gocha kubwatrana na korasiasa iga yomugusira chiko bakonya kwegenderia nigo hayiga kwano hekiguro gwichia bisichinya chia CDF ase ensemo ye sublocation ya Bukisaba unagotomanyo murikito Steven Nyariki mu basorero ase ensemo ye Krenyo ase bunge ya North Mugirango imeyanyamira ase omuyega bwekugora cyo bisi CDF aboigo kwigorwa kwa bisi omugambi Bukisaba location ase omuyega hora wano mujumbe bororo moskecho Nyamoko nenjere ye moyo ikirania magendero ase bunge yo bene balia bamanye tukurumaya CDF yoyanze turumugaka Oranje Muske Geoffrey Masanya in 2002 naende mumaite mugano bw'umwaka w'igasiya parite yerengiya kolera skuru mwaye nyumba mwabantu bakaruje nenene yange boraru na North Mugirango bachikorore kwirende bachikomororo ikero bataite bakorore gasi Kao kwanekerekyo Moske Nyamoko ni tebirenga abarayi korwa ase bunge ya North Mugirango nabo igonyamira kobomo nigo bakiramo na gutware bikaro aho na gwanjirana gukora emirema hamo gotika kisegi hecyo cyabera ase kegetambe heriyo konguseramo MCs baitu ba North Mugirango abakire korwa kironi naenda kutuamwire na ni lazima tutafanya kazi pamoja tukiwa na governor Moske Nyabaro elinde on the west Kurwase constituency itama isikoba disadvantaged asega kiyenke tutaraji waka chukura jeff 2027 siyo kesi tulikata vizuri tuwabele tuwale mekutano regardless of political persuasions we've made a very conscious decision that as a leadership ni lazima tufanye kazi pamoja kiara tumetega rumwe wakachukura umwalete kide sana nemo astobone aratote verani wangu asenjere yemo yokorokia yo nigo aba MCA bane kurwase bunge ya North Mugirango bachichaso moyego yiboko igora chia bisi chibene omu MCA bwe wodi ya Mawawa Moskaberi Mose oyobokira Moskecho Eriombongi oyitibo Moskeramic Square oyibekerenyo Moske Cheremia Unkaro aseko mo batebirenga nigo barache gosira Dr. Fred Matiang'i agoteba nono mubunge bunge yo Moskecho Nyamoko nigo ekura yaye harasire asomo gusiara abe abarende bebirenga batatu ko Matiang'i abarende basase tupiri naburwe wate omotono neri escocadiaye ege tutwala kyale twatera ingama twamito tobege tekemo North Mugirango anu yamini by example tuwateria kwa itoka dismanyango tigatuta watu wa North Mugirango amo tokorega siamo including our government all speak to Nyabaro 12 danga tuangenya toisarasire tunataka kufanya kazi moto makerie banota tena batatu basa simati yanga kurure pole sana ege to 12 maki ya kumoza kwa kila mati ya Nyamoko murara akani Matiang'i kwa kile kura abaine bandera mundakara Matiang'i kura bantu baminto twamusera atamba kero mu twarwanje kiseri eto ikaranza tukarenga yingambia ekiagara ni abantu baito tubakorera stramo mbobe usembia na wabatei bari kitobega ngo ndeko ndandiko bangusiruke kuroto na tokona gucyari esaro gukonya kubakuna kunya na nge tiganya ko kubwati ko maya
tumo nginole abatana rosili na 200 utore gari ingonyoro nani bisita abantu ibe tuikakusia kulinga tumora ihote atokore miremo asukugate ni vizuri koba asegendo kirgetana ni koba ngabuna bono CDF yebunu mushbiwa tebire ngajana kobo bono yanjire kobo ekerekyo nigo chingwana cha bwatukunga umoskecho wa Shinyamoko nikagire nga na chekorosie chama yuera chekoreta abanyamiramo asekorende barache kumosira Dr. Fred Matiang'i Stephen Nyarikembonde Ensoko TV North Mogrango e county ya Nyamira.